Saya akan berbagi kepada teman-teman manfaat daripada buah kembang semangkuk. Ini adalah buah kembang semangkuk. Caranya cukup mudah, teman-teman. Cukup rendam di dalam air hangat. Jangan lupa sebelumnya dicuci dulu ya, kawan-kawan. Direndam di dalam segelas air hangat sekitar 6-7 jam. Ini manfaatnya sangat banyak ya teman-teman. Bisa untuk menurunkan panas dalam, sariawan, batuk dan radang tenggorokan. Cukup direndam, teman-teman tunggu sekitar 6-7 jam. Lalu teman-teman akan lihat jika sudah seperti ini, teman-teman sudah boleh minum 1-2 kali sehari, pagi dan malam. Silakan teman-teman coba dengan cara ini ya, karena saya sudah beberapa kali mencoba dan alhamdulillah hasilnya cukup memuaskan. Semoga teman-teman juga berhasil dan bisa sembuh dari radang tenggorokan, batuk dan panas dalam serta penyakit-penyakit lainnya. Terima kasih sudah menonton. Assalamualaikum.